Prosagere eo quaerentaque salute plurima vos doctos litterarum impertio, o Quirites. Sed quam ob rem, vos qui Latine vel etiam Graece loquimini, vocem Quirites. Laurentius Valla, philosophus et humanitatis cultor aetatis renatarum artium, in praefatione sui operis De elegantiis linguae Latinae, sic scripsit: Quirites litteratos appello, et Romanae linguae cultores, qui et vere et soli Quirites sunt. Quirites, urbem nostram, non dico domicilium imperii, sed parentem litterarum, Latinitatem. Hisce verbis pellectis nomen nostrum tandem me invenisse agnovi. Quippe qui vocemur Latinae linguae sive Latinitatis cultores, neque enim spurium illud Latinistam vocabulum adibeam, propter suffixum parum Romanum, quae vero est Latinitas? Cicero haec dixit in quodam opere cuius titulus est Rhetorica ad Herennium. Latinitas est quae sermonem purum conservat, ab omni vitio remotum. Et quid hac voce, Quirites? In primo libro Titi Livii ab urbe condita, historicus noster fabellam Sabinarum raptarum narrat, bellumque a Sabinis in Romanos indictum. Sed proelio paene incepto, tum Sabinae mulieres ausae se inter tela volantia inferre, ex transverso impetu facto dirimere infestas acies, dirimere iras, hinc patres, hinc viros orantes, ne sanguine se nefando socii generique respergerent, ne parricidio macularent partus suos, nepotum illi, hi liberum progeniem. Movet res, cum multitudinem tum duces. Silentium et repentina fit quies. Inde ad foedus faciendum duces prodeunt. Nec pacem modo, sed civitatem unam ex duabus faciunt. Regnum consociant, imperium omne conferunt Romam. Ita geminata urbe, ut Sabinis tamen aliquid daretur, Quirites a Curibus appellati. Exinde cives se appellitabant domi Quirites, militia Romanos. Namque ipsum nomen Quiritium significare potest pacem orientem, et concordia ex horrida re gesta facta. Nempe nos, qui litteris classicis studemus, nullo modo ignoramus nefanda acta eorum dominum, quorum poemata, philosophica ac comica verba tanti existimemus. Haud quaequam Romanos mores, immo, vitia colimus. Minime Herculem, e contra philanthropia ardemus, humanitatem colimus. Nec solum Latine loquentes, sed etiam loquellae antiqui Graeci fautores nomino Quirites, quique et illi Graeci, ceu Sabini, rei publicae Romanae sint coniuncti, non solum unum nomen, utpote Quiris, sed complurima verba, operaque litterata, musica, philosophica, Latinis condonavere. Horatius in altero libro epistularum hosce versiculos habuit: Graecia capta ferum victorem cepit et artes intulit agresti Latio. Ita ex foedissima re, hoc est bellum, foedus factum est inter Graecos Romanosque, utrique tandem concives, cuncti Quirites. Exinde Graeca altera lingua fit Romana, Byzantinique incolae imperii orientalis, scilicet Graeco cum patrio tum communi sermone utentes, se Romanos vocabant. Mirabile dictu, usque ad finem ipsius civitatis, 500 modo annis abhinc. Hasce propter causas Quiris nominari delector. Concivis huius nostrae rei publicae, non rei publicae compositae vel legibus vel legionibus, sed rei publicae litterarum, cuius cives Quirites inter se concordes unum habemus finem, humanitatem colendam. O Hellenistae Latinitatisque cultores, o Quirites, quod hanc pelliculam spectastis, cari in Hymiene echo. Erosthetecae curati ut bene valeatis.